Lo sil hai. Fi bang tu ro. Mopa le mo ṭhien. Ti mo sung hai. Le hi vawisuna inneina thienghlim hmang dinga mipui hung khawmhai popo Isu Krista hmingin chibai ka hung buk cheu. Vawisuna ei hun hmang dan ding program tiem lang naw nei ka ta. Chu zoa chun mipui hlasakna ei nei nghal ding a nih. Holy matrimony of Tlangval Fimthathang, son of Upa Raldolien, and Nunghak Lalchawimawi, daughter of Upa Kaikhawlal. Inneina program. A hun March ni 14, kum 2023, a darbi dar 10 le chenna. A hmun ICI Parpachawm Biekin. Minister Pastor Lalthoro. Chairman, Minister, chun mipui hlasakna, Kohran Hlabu number 434, Aw Lalpa i malsawmna hlu. Bible tiemna le ṭawngṭaina ei hun hai hlanna nei ka ta, chu zoa inneina hun ser hmang ei ta, inneina hun ser a tawp a, par ṭhin hlanna, garlanding, Parvachawm ICI Local Kohran KTP in par ṭhin hlanna an hung nei ding a nih. Chule par ṭhin hlanna fe zing lai chun nunghak Jeremy in inpakna hla, nina hla an sak ding a nih. Chun Pathien thu bau khat bau hni chau infuina thucha ei hril ding a nih. Vawisunin infuina thucha a tul ei ti po po an nupa ding ei lo hril vawng an ta. Chun presentation hi mipuia ding kha hall tieng khan local committee in an sawn lut vawng a nih a. Hi lai hmuna hin department a mihai presentation nei dinghai, Presbytery KTP, Presbytery Nuhmei Pawl le vawisun ei piesun thei naw sien la khawm ama hmingin thilpek hlanna nei bawk ding a nih, Reverend L Joshua. Chun Parvachawm Christian Thalai Pawl hai kha Pathien inpakna hla an sak bawk ding a nih. A tawp taka mipuiin hlim takin hla sak ei ta, Kohran Hlabu number 246, A mi ṭhuoi pei malsawmna hlu ti kha ei sak zoin benediction hrilin hi lai hun hi ei khar ding a nih. Le tuhin ei ngaithung zing hin mipui hlasakna hang nei ta, tuta hla ei tiem dawk Aw Lalpa i malsawmna hlu, Christian Hlabu number 434 kha sak ei tih. Chuongchun Lalpa Pathien chun mihriem chu inhnik takin an intir a. Chuongchun a in ta a. Chun a nakruh pakhat a lak a, chu ai chu tisain an hluo suktir a. Chun Lalpa Pathien chun mihriema inthoka a lak nakruh chu nuhmeia a siem a. Mihriem kuoma chun a ṭhuoi a. Mihriem kuoma chun a ṭhuoi a. Hi hi ei Bible-a le khawvela innei hmasa tak a nih. Pathienin pasal ama khata um a remti naw a. Ama kawppui ding mihriem a siem a. Chu chu Pathien chun pasal kawla, Adam kawla chun a pek a. Chu chu khawvela innei hmasa tak a nih. Chu dungzui chun eini khawm vawisun hin inneina hun ei hmang ding a nih a. Chuong tak chun eini khawm ei hmang theina dinga, Pathien dit dan ang taka ei hmang theina dingin, ei Bible chang zuk tiem chu ei chan singa thar takin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina hun hung nei ka ta. Tuni fe pei ding a nih, ṭawngṭai ei tih. Pathien iengkim thaw thei le, Pathien chungnung le, iengkim siemtu Pa dit tak Pa vana mi. Kohranhai ṭawngṭaina tlawm tak hai nangman i ngaithlak a, Lalpa hi. Vawisuna hi lai hmuna innei ding hin thu a inza le nuom a Lalpa, chuonghai chu a tak kan tlungtir thei ṭhak nawh. Lalpa khawsunga dam, annawleh vawisuna mo ding dam, mo neitu ding dam, le minister amanih mipuihai harsatna chite tlung sien la, hieng ang hin kan hmang thei naw ding a nih a. Chuonghai po po chu nangman mi hmang pekin vawisun hi laia ruota um ang taka inneina hun nangman mi ṭhuoi tlung tak leiin i hmingin Pa kan lawmthu kan hril che. Lalpa i mi ṭhuoi tlung ang bawkin vawisuna le kohran pania inthawkin lekha tar kha mi hung pe dingin kan ngen che raw se. Hi inneina hi kohran danin a phut ang sin lekha tar a lo ni ve ve ta a. Chu sung chun tukhawm a soisel nuom naw leiin, tuta darkar inthawk hin tukhawmin soisel thei ta naw ni hai ti ka puong. Vawisuna hi laia inneina hrepuitu dinga ei hung khawm hin, inneina hi Pathien ruot a na, ursur tak le inza taka hmang dingin ei hung fiel a nih. Hawkna tuin hung nei ding a nih. Inlang lo dinga thu iengkhawm a um nawh. Hriet lo dinga iengkhawm a um bawk nawh, Lalpan a ti. Chuleiin Pathien hmingin kan dawn cheu. Pathien dan anga innei hi a rem nawna a um am? Nang tlangval Kimṭhathang. Nang nunghak Lalchawimawi. Nang tlangval Kimṭhathang, Pathien hmingin kan dawn che. Pathien dan ang peia um hmun khat dingin nunghak Lalchawimawi hi i nuhmei dingin nei nuom che am? A dam khawmin, a dam naw khawmin, a hausak le a pasiet lai khawm, ama hi hmangaiin, enkawlin, in dam sung po po ama ta dingin ringum taka um tlat in tiem am? Nang nunghak Lalchawimawi, Pathien hmingin kan dawn che. Pathien dan ang peia um hmun khat dingin tlangval Kimṭhathang hi i pasal dingin nei nuom che am? A dam khawmin, a dam naw khawmin, a hausak le a pasiet lai khawm, ama hi hmangaiin, enkawlin, in dam sung po po ama ta dingin ringum taka um tlat dingin intiem ang. In kut inchel ro le. Tuhin tlangval Khimthathangin nunghak Lalchawimawi kuoma intiemkamna nei ding a nih. Kei tlangval Khimthathang hin ka nei ding le ka pawm dingin nang nunghak Lalchawimawi, ka nuhmei tak tak dingin ka nei che. Ka nuhmei tak tak dingin ka nei che. Tuta inthoka. Tuta inthoka. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Ka thu i kuoma ka tiem. Ka thu i kuoma ka tiem. Nunghak Lalchawimawi, tlangval Khimthathang pawla intiemkamna nei ve ding a nih. Kei nunghak Lalchawimawi hin ka nei ding le ka pawm dingin nang tlangval Khimthathang, ka pasal tak tak dingin ka nei che. Tuta inthoka thinain a mi ṭhe hma khata dingin ka thu i kuoma ka tiem. Kut sebi inbuntirna ka nei ding a nih. Lalpa Pathien hmingin. Lalpa Pathien hmingin. Hi kut sebi hin. Hi kut sebi hin. Ka nuhmei dingin. Ka nuhmei dingin. Ka nei che ti kan entir a. Ka nei che ti kan entir a. Ka khawvel sum po po le. Khawvel sum po po le. Ka lungril. Ka lungril. Ka ngaituonahai po po. Ka ngaituonahai po po. Ka ringumna chun. Ka ringumna chun. Tuhin kan thuom che. Tuhin kan thuom che. Nunghak Lalchawimawiin tlangval Khimthathang inneina kut sebi buntir ve ding a nih. Lalpa Pathien hmingin hi kut sebi hin ka pasal dingin ka nei che ti kan entir a. Ka khawvel sum po po le ka lungril, ka ngaituonahai po po, ka ringumna chun tuhin kan thuom che. Tlangval Khimthathang le nunghak Lalchawimawihai hi inneina inthienga nupa ni dingin an lo lungni ve ve ta a. Pathien le hi taka hrepuitu um po pohai hmaa an inhriettirin an ringumna an hril ve ve thu an lo intiem ta a. Chu chu kut sebi an inbuntir le ka kutin a zawm hin a puong a nih. Chuleiin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin an pahni nupa an nih ti ka puong. Chuleiin Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Amen. Ṭawngṭai pekna nei ei tih. Sir, sir, man mo. Ei lungril lo ṭawngṭai ve seng ei ta, an ta dinga malsawmna ṭawngṭai pekna nei ka tih. Hmangaina sip le lunginsietna sip Pa dit tak Pa vana mi, i ṭhatna le hmangaina zar chauin Lalpa, vawisun ei inneina hi a bul kan hang ṭan a, i inneina chu kan hang zo ta Lalpa. Hieng chen i mi ṭhuoina leiin i hmingin pa kan lawmthu kan hril che. Vawisuna innei tharhai, tlangval Kimṭhathang le nunghak Lalchawimawihai, ṭawngbaua mipui hmaa an intiem el chau ni loin an thutiemhai po po nangma hma bula intiem an ni ti kha a thar takin hriettir ding che lunginsietna kan hung ni che. An chau chang khom, an harsat chang khom, insawmdawltu a, pakhat a chau chang pakhat insawmdawl a, pakhat a chau chang pakhat insawmdawl a. Lungngaina ni sien la, lawmna ni sien la, lungril hmun khata, taksa hmun khata, pum khata um pei theina ding nangman sungkuo hlim tak le sungkuo malsawmna dong le nangma ta dinga Kristien sungkuo indintu ding le, dintu le khawtlang le kohran le ta dinga ṭangkai taka an mi pei theina ding nangman malsawmin ṭhuoi ding che lunginsietna kan hung ni che a nih. Nangma chun innei ding le khawvel hluosip ding le chi thla dingin i mi ti a, Lalpa, chuong ang tak chun nau malsawmna lawmum tak takhai nangman pe a, Lalpa, rila ra malsawmna ditum tak takhai nangman pe ding che khawmin lunginsietna kan hung ni che a nih. Vawisun hin hmu thei le hmu thei loa harsat theina dam iengkima inthokin an nupa kar chawkbuoi theitu kawng tinreng inthok nangman venghim pek a, an dam sunga inhmangai taka an um theina dingin an chunga nisa anga vara ṭhuoia umpui pei ding che lunginsietna kan hung ni che. Chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung ni che. Nunghak Jeremy khan nghak um lo dingin a check hai lo pei fel dingin a fel bawk a nih. A hmasa taka dingin vawisuna mo neitu Kimṭhathang in signature thaw dingin tuin ei fiel a nih. Vawisuna mo nunghak Lalchawimawi signature thaw dingin ei ko nawk a nih. Mo neitu ṭhin ei ko a nih. Signature thaw dingin. Mo ṭhin ei fiel a nih. This is to certify that Mr. Philthathang, son of Upa Raldolien of Parbazom, and Miss Lalchawimoi, daughter of Upa Kaikholal of Parbazom, were joined into holy matrimony at Parbazom ICI Church on 14 March 2023. Best man, Lalruotdik. Maid of Honor, Lalsangpui. Minister, Pastor Lalthoro. Hi certificate inhlan nang nei ka ta, tuhin an nupain la dingin ei fiel a nih. Tuhin ei hril tak ang khan, nunghak Jeremy a sak dingin ei ko a, chu le inruol chun KTP hai hla sak zing lai chun, KTP hai parthi an hung hlan ding a nih. Parbazom ICI Local Church KTP hai parthi inhlanna hla a sak le inruol khan parthi an hung hlan ding a nih. Le chu an hung hmang ding a nih. Raw se. Hrilna hun hmangin an hung zo pei ding a nih. A hmasa takin hi taka an ziek angin Presbytery KTP, a pahnina Presbytery Nuhmei Pawl, a pathumna Reverend L. Joshua, chuonghai chu a dawt dawtin an hung nei ding a nih, tuhin an hung nei pek nghal raw se. Le vawisun hin kan secretary le kan chairman hung thei naw a chu, nan hung pel ran ta. Khawhnung khan kan pastor, kan pro pastor ka zuk ma chu ka zuk inhlan sawng hman ta naw. Le, hi keini Hmarveng South Presbytery KTP chun kohran dan thienghlima pasal nuhmei neihai hin lawmpuina, ngaihluina thilpek, memento kan pek hlak a. Chu dungzui chun hi kan ṭhalai chanpui ni bawk, Presbytery khawm ni sien la, iengkim a ni sien, unit hai khawm ni sien la, kan sawm em le kan sawm em tlangval Fingṭhathangin kohran dan thienghlima nuhmei a nei kan lawmpui tak zet a, chu lawmpuina chun thuziek pek kan nuom a. Line mi hung suok pek hai sien la, nupain tlangval Fingṭhathang ti nia chu an nupa an neina nei an khan nupa chu kum khat an hung ni ta lei khan an ni tlangval Fingṭhathanga ta bik an ta naw a, an nupa ta an ta ti hi iengtik lai khawma an ta huna khawm an lo hriet dingin ei zuk ngen a. Line mi hung suok pek hai sien la, a ni a thuziek suklangna nei ka ta, chun kan hung hlan ka ta, kan zo ding ni sien la ṭha a nih. Hung suklang ka ti. Independent Church of India Hmarveng South Presbytery Christian Ṭhalai Pawl lawmpuina, tlangval Fingṭhathang, kohran khawtlang le insung ta dinga ṭhahnemngai taka i vanglai hun i lo hmangna khela, kohran dan inzaa dan thienghlima nuhmei i nei hi, i rawngbawlpui Hmarveng South Presbytery Christian Ṭhalai Pawl, Independent Church of India chun kan lawmpui tak zet che ti suklangnain hi thuziek hi kan inhlan che. Pa ṭha tak nia malsawmna tam tak dawng dingin kan ditsakna kan inhlan che. Joseph Lalhmingthang, Assistant Secretary, Lalnunmawi, Chairman. Kha le. Kan hun kan hmang zel raw se. Le keini Hmarveng ICI Serkawn Presbytery Nuhmei Pawl hai chun vawisuna tlangval Fingṭhathangin Pathien dan thienghlima nuhmei a neina hin lawmpuina kan hung pek ding a na, memento le envelope kan hung pek ding a na. A memento hung pek ka ta, ka ti zo pha le. Tuta a ṭhin ang khan tlangval la hung tel ka ti, a memento ka man la zik tho le. Tlangval Fingṭhathang hai an nupa hung la pek hai chun hung kan bang zo ni sien. Le, a memento a thuziek hung pek ka ti. Independent Church of India, Hmarveng South Presbytery Nuhmei Pawl lawmpuina. Tlangval Fingṭhathang, Pathien thuthlung lena Pathien le kohranhai inneina dan an siem ang taka kawppui i nei hi kan lawmpui che a, Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se ti thuthlung hi hre dinga, nupa hringnuna dinga harsatna le phurrik suol sinthaw intuokpui chang khawma ringum taka hmangaina hrui chela, rila ra malsawmna hring suoktu ni ngei dingin taksa le thlaraua Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se che. Lalpa hrepuina i sinthawpui Ngurneizo, Chairperson, Ramneitling, Secretary, le tuhin tlangval Fingṭhathang hai nupa memento le envelope i mi hung la pek hai chu kan hnungin ka hung ngir ding a na. Ei hriet seng ei APS hi thla thar a transfer ding a ni leiin, a min zin suok le em a ni. Sa chu lei chun ka ai lo hung el ro, aw el ro a ti lei kha. Vawizan hi, vawisun hin a ai awin ka hung ngir a nih. Vawisun ko present ka pek sawn pu chu Reverend L. Joshua ka ni ding a nih. Le ei mohai kha an thiemhai reng rengin hung ngir hai sien la. Anni chu an ngir an ngir a, thlalak an nal naw ei mel an rengin hung ngir hai sien. Aw, lai khan an ngirna hmuna khan ngir hai sien la, ken present hi ka va pek ding a nih. Pu Victor Thang le Pi Lalchawimawi, kohran dan thienghlim an innei hi. Reverend L. Joshua le sung chun hai chun lawm um an tia, tam tak pek thei nei naw hai sien la khawm an thei tawk an ngainatna in entirna in hi inruok hi an pek a nih ti kha ka zuk puong a nih. Present pe nuom le ṭawngbau nei nuom tam tak an um ti ka hriet a. Amiruokchu kha hun kha a lo um ding a nih a. Vawisuna sinthaw ei chai ta lak lo chun chu, zan tieng chen na lawmna hun ser hmang ding khan feeling ni ti kha ei hriet seng a, nakie le, kita ka khawm, vawisun um hai po hi um ding a ni leiin. A taka kan ei pek ding ding sien la. Pathien thu tawite um sien la. Hi vawisuna kohran fe khawm hai po po lai. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna ditum tak chu eini lai hung tlung pei raw se. Hello. Thlalakna thaw Local Church Committee ka hmasa a hung ni ding a nih. Hello, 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 hello. Hello, the Master Arts and Culture Committee. Hello, Master Arts and Culture Committee, I need the Sinhija Forum Newai. Hi zara hin a zilpuihai. A zilpuihai chu Aisai nuhmei pawl hmun ring lo ha la. Chu a pa, Pu Dachungnung le Pu Upa Lienlawm, lo ring lo ha sien la. Tingkhang intawl metu, tingkhang intawl metu. Thuya. Hi zo char hei lai sei nuhmei pawla zirtirna lawmna. Chu zo hi a pa hai Upa Lianmawi le Pu Zochungnung. Zel tawp rawh. Hi zo char hi Vasti.